Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu i Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakaraitaka na mataivalu ni Viti ni na cakacaka voleka kei na tabana ni ovisa ka me na rawa ni vakayacori vakavinaka na veidigidigi levu ena yabaki vou. Kaya o Rear Admiral Viliame Naupoto, na komada ni mataivalu, ni na raica me na vukea ka tomana tiko ga na tiko vakacegu ni noda vanua kei na nodra taqomaki na lewe ni vanua. Tomana na komada ni mataivalu ni ra na veitokoni vei ira na ovisa ka ra liutaka tiko na tabana ni tataqomaki. Tukuna o Naupoto ni na raica na mataivalu me na kakua ni vakaruataki na draki ni vuaviri, ka na vinakati ira na lewe ni vanua me ra na veidigidigi ena yalo e galala. Era sa tekivu tereni ka vakarautaki ira na lewe ni mataivalu ena vuku ga ni veidigidigi levu ena yabaki vou 2018. Koto na vakanuinui ni matabose ni koro o Nausori ni na sega ni vakabera na Fiji Roads Authority na kena tara na ilati ni gaunisala se na barriers ena bati ni gaunisala simede ena wavu vou e Nausori, oya na Rewa Bridge. E vakadeitaki mai na FRA ni sa na tekivu tara tiko na ilati ni gaunisala simede oqo ena mua ni vula oqo. E sa vakayagataki tiko me itatakoso vei ira era gadreva me ra gole ki na tauni mai Nausori se ra taubale ki na itai kadua ni uciwai na Rewa. Tukuna o Akhtar Ali, na vunilewa ena matabose ni koro Nausori, ni dodonu me na vakatotolotaki. Na wavu vou na Rewa e wavu balavu duadua e Viti kei na Pasifika tale ga. E dua na gonevuli yabaki 17 kei na dua na draiva ni basi ka rau sotava na vakacalaka ena mataka nikua, e rau se curu tiko ga ena valenibula mai Ba. Vakabauti ni rua na basi oqo e rau tiki ni dua ga ni kabani ka rau sota ena maliwa ni vanua o Karavi kei Raviravi. E rauta ni 19 na gonevuli ni Xavier College kei na 22 mai na Ba Sanatan College kei na 32 mai na Camille College era vodo tiko ena basi oqo. Ono na gonevuli era sa qaravi oti vakavuniwai ka ra vakasukai ki vale. Kila kasamataki ni dua na basi e kele toka ena ikelekele ni basi ka qai coqai koya mai muri na ikarua ni basi. Ia ena qai vakatarogi tiko na ikarua ni draiva ena gauna e sa na suka mai kina e valenibula. Tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa. Ki na qito, na imatai ni kena bolei na HFC Farebrother ena vakayacori tiko ena Vakarauwai oqo. E kaya o John O'Connor, na vunilewa ni Fiji Rugby Union, ni na dua na sota kaukauwa oqo ka na saga na timi ni Naitasiri me na vakadrukai Nadroga ka me taukena tiko na bilo. Marautaka o Raj Sharma, na vunilewa vakatawa ni HFC Bank, ni ratou vakailavotaka na kena valataki na bilo oqo ena noda vanua. Na timi ka na qaqa ena kena bolei na bilo oqo ena veimacawa ena qoqona e 5,000 na dola. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Ki na qito, e sa vakadeitaki na vanua ena vakayacori kina na semifainala ni Ink Mobile Battle of the Giants. Na imatai ni semifainala e rau na sota tiko kina na timi ni Rewa kei Labasa ena rara mai Nausori na Ratu Cakobau ena veimama ni 7 ena yakavi ni Vakaraubuka. Na ikarua ni qito o Lautoka ena sota kei Nadi ena 3 na kaloko ena Vakarauwai ena rara na Churchill. Ia na fainala ena qai vakayacori tiko ena veimama na 2 ena Sigatabu ena rara na Churchill mai Lautoka. Ena kaburaki tiko na tolu na qito oqo ena Radio Fiji 2 ena veiqaravi nei Raymond Stoddart. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka.